Ada jepitan ya? Ya, jepitan nggak ada. Oh, ini dak. Ada dia milik orang kali ya? Biasanya di sini ada. Iya, biasanya di situ. Berapa? 575 ya? Yang kalau yang panjang iya 575. Bener kan? 575. 575 itu kepanjangan di Bali. Panjang banget. Ya, cuma saat ini. Ya, ada lagi. Ternyata Ya, bisa. itu kayaknya yang rusak kali ya. Jepitan juga. Itu apa habis itu masih faedah. Iya, baru itu habis itu masih ada. Makanya aku nanti takutnya lari-lari. Ayo enggak masuk turunnya kalau misalnya aku nggak ikut ngasih gitu. Terus saya nanti langsung. Enggak, aku iya Masih maksudnya faedah. aku nanti turunnya udah langsung dari awal aja. Dari pas yang keluar biar lebih enak. Udah ngos-ngosan. Kira-kira selalu akhir bulan. Selalu dibuat ada. Ada. Boleh. Ya, udah nggak mampu. Ya, masih pagi nih, udah turunin aja dah. Iya, makanya. Udah nggak perlu kita sih yang kesana. Sesepuh nggak ada kan? Hah? Nggak ada sesepuh kan? Kalau ada sesepuh harus aslinya. Gitu. Ya nggak bisa nanti. Nggak tahu sih, belum datang. Ya nggak tahu. Kita nggak ke konser sorry katanya dulu konser.
Tapi nggak apa-apa juga sih kalau nggak ke sana. Dia nggak gitu story. Mana aku begini. Udah gitu gini. Udah gitu Apa sih? kan baru tadi malam tuh tiba-tiba ditelepon sama anak pulang. Aku yang nanya deh. Apa? Ini kayaknya udah lama saya nggak urus. Mana tahu nih besok. Soalnya Margenda udah foto ulang. Oh, Hari Senin di rumah soalnya. Ya, berarti Sore. emang harusnya masuk grup, jadi tahu. Lah, emang nggak ada, Tahu. udah? Enggak, keluar. oh udah keluar. Tahe. Soalnya Ayo, kita kita kan yuk. di sana. Siapa lagi di situ? Cuy? Siapa? Bapak, Amang Utayan, Amang Utayan, Enggak, ya itu ya, dari dulu ya. si Toman. Nah itu udah. Amang Simatupang. Ada. Ada. Amang Simatupang ada di dalam. Emang dia ikut. Tapi dia ada di grup. Dia gimana Tapi sih? dia nggak pernah ini. Ya tapi kan ada di grup, kan ngomongin di grupnya ada. Iya, Udah masalah. mulai. Ya, bapak udah datang, abang itu bilangin dulu berarti. Sampai lupa nanti takutnya. Mungkin sebenarnya sih nggak apa-apa. Suara saxophone lebih kencang, jadi nggak suara kita nggak ngaruh. Iya, tapi takutnya nanti malah. Soalnya ini kan udah bagus tuh. Iya sih. Dari A bisa Turun. Ada. Bisa. Makanya ini nggak bisa ngomong lagi. daripada base. Mau di ini. Mana lebih gampang? Base apa A? A juga gampang sih. As lebih gampang. As aja tidak. Ya udah. Turun satu. Dari sana turun. Itu juga tinggi. Ya udah coba aja. Ya coba ini rapnya ya. Rapnya. Ada. Langit ya. Udah ya. Man, tolong jangan lupa ini. Ada titiknya. Nah. Ya. Ini bahasa Indonesia loh. Sama. Enggak, kadang dia suka beda notnya. Iya. Jangan
Selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Guarni minggu tasadarion 5 minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis. Do topik makaholongi Tuhan debata dohot dongat jolma. Tapasonang ma tapuka ma parminggota tapuji Tuhata marede hita sian bukuede nomor 410 ayat sada saat roditulu. Hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi parbadia na tumapalangit, dohot tanoon, amen. Martua dohalak na manaod di pangujunan, aydang dung tau sian pangujunani, jalaon na do tupal hanguluan, na pinarbaga-baga ni Tuhan itu aka naholong roha di ibana. Haleluya. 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 Haleluya.
Tuhan.
mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatudusan, amanami sa liling nililing na. Asini rohamdo na mga ramotihami siyan na sailaon rasi rasanuaing. Jala sini rohamdo na mga lehon barita na uli gabi hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohanami, jalalehon todim na badiyay, asa huwat tu si hami sudi panugunugum, dohot pabaynam muna balgay, paiyan mahatam di bagasar rohanami, asa mardame jalasonang hami, jalalam ibaru rohanami, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita, buku di nomor 525. Puji made batana sogal pasang apa kurna puji ma akarura dulu akadulu nadimu dohot hasaki say hembang bitangi nama say torang om kuning nama say sasak pasang ponho o di bata tung sulat adian lama patik ni debata di mingguta sadarion, imasian patik palimahon satu patik pasapuluhon. Patik palimahon. Iko pasangapo mudo na torasmu, asa martua ho jala leling mangolu, ditano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon unak ko mamunu, patik papituhon unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hata na sotutu maralohon donga jolma, patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham donga saripe ni dongammu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongammu. Atong rap mangidogo gumahita siyan Tuhan debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata saya pargugoy mahami mangulahon na ho patik ni. Amin. Mari dehita siyan buku di nomor 421. Marsumba di Jolomon pojok tergugur aku di bawah gudang hidup sakon saja kau
Sato poti madosata tu debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogona suhatu dosan jala ama para siroha. Dang lomoroha mida hamatian ni pardosa. Mula manian parjahati tu madikod dalanna asa mangulu ibana. Ido dipangidoroham. Alani ubay dipangidohami. Say sudah timatorutorum asa unang mangonai betuhami. Say sa sudi dosa nami. Asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargugoy mahami. Asa margugo hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Alani pangalaw siyota do ubay na tertulang Kristus. Jalabinahin ni hajahatot tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisang parhitian ni hasonangata. Jalabinahin ni bugang na malu mitahilala. Hasangapom madidebata na digijang. Amin. Maredehita. Itu
Epistel di hari Minggu sadarion ima nanienet sian 5 Musa biduonom ayat sada saat rodisia tajahama marsika soring. Alayod dotona atura dohot maka naong tinonahon ni Jehovah de batamunai. Podahonoton Tuhamu asa ulahonomu di tano si soluhom munai dung taripar hamutusi. Atong tangihom may ale Israel, jalarikoti mangulahon akai, asa marhasonang ako, jala asalam torop situ Tuhamu, songon naung pinarbaga-baga ni Jehovah de batani akau pumutuho, di tano habaoran ni susu, dohot situat ni loba. Jalaikon haholongamu Jehovah de batam sian nasa roham, dohot sian nasa ate-atem, dohot sian nasa gugum. Jalaikon gugoommu mangajar honakai tuaka anakmu, jala taringotamu akai, molo hudul-hudul ho di bagasan jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang laumodo peho nang dung hehe muse. Jalai ko suratonomu akai tutohang ni jabum, dohot tu panggubangammu. Ido sahatna, martua doakan atau mangion hatane debata jalano piopsa. Amen. Mari dehita. Ruh, ale, ubi kita
tidakon maha porsiaw tay songon na hina tidakon idong atas saha porsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba idoama parguguna suatu dusan na tumo palangit do tano au porsea di Yesus anak di debata Jahoba na sadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siato di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tua-tua no atoru dong ditanom na mulak mangolo di hari patuluhon nama naik tu surgo laudul tu siamun di bata Jahoba nama naik pargogo na suatu dosani di simai bana pamulak sogo tu tanaon manghumi halak na mangolu do namate au porsea dito di perbadia jaladong sadahuria nabadia kuria atau panela Kristen akan abadia doho dihasani dosa doho detai nama dok mulak mangulu disugut daging halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda amin. Tabi gema kor sian ina maranata diuduti kor ama Immanuel.
Tikting namasa di Huriata di Mingguon tanggal 3 November 2024. Naparjolo dak danak nasorang. Di basa-basahot tuhata dosada dak danak boru di keluarga Friar JGH Siahaan boru Simarmata na di hari Selasa 22 Oktober 2024. Inganan nasida di perumahan Pondok Cibubur, Blok FS nomor 2 Cibubur, Manang Wikwalu. Napaduahon keluarga Junaidi Lumbang Gaul Boru Simajutak. Nadiari
Jumat 25 Oktober 2024 inganan nasida di Kelurahan Cibubur, Manang Wik 10. Napaduahon ruas nataba. Tajalo do gabe ruas ni huriatta ima keluarga Nathan Bangun Hosada Sidabutar, Julianti Borusinaga, nasida majalo pasu-pasu pabagason di huriatta na di hari Sabtu 15 Juli 2023 inganan nasida di Jalan Buni Sada nomor 5 RT 05 RW 08 Manang Wik 4. Napatuluhon ruas parguru sadarion tajalo do gabe ruas parguru ima keluarga Ernest Valentino Sinaga, Farhana Fiar Kamil, maringanan di Komplek PHB Cibubur, nomor 22 RT 008 RW Sada Manang Wik 10. Napaupaton, Tupak tu Distrik Walu DKI Jakarta. Sadarion Minggu 3 November 2024, Patupaon ni huriatta do papungu Tupak tu Distrik Walu DKI Jakarta. Ima pertukaran mimbar na di tanggal 6 Oktober 2024 di tolu hali parmingguon di bagasan amplop jala di pasaha ma di jolo ni pitu ni gereja. Napalimahon parguru malua tahun 2024-2025 dohot parmingguon Ipsus. Sadarion Minggu 3 November 2024 masuk mamuse songon nasomal parguru malua dohot parmingguon Ipsus. Napaunopon pertangyangan Wik. Hari Selasa 5 November 2024 patupaon ni huriado pertangyangan Wik Sada saha rodi Wik 12 di gereja dohot live streaming masuk pukul 10 sia wib nama jabui ima ruas Wik 10 Dewan Koinonia remaja dohot Naposobulung HKBP Cibubur sadarion di 3 November 2024 patupaon ni iana kota Naposobulung do kunjungan gerejawi tu HKBP Resort Menteng di parmingguan pukul 10.05 wib nani uluhon ni amang padita C Harahap MTH napawaluhon Dewan Diakonia Seksi Sosial tabuama ditangiakta akar ruas ni huria na di bagasan parsahiton songon naung tarsura di tiktingta. Napasiahon panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur napau 45 tahun okumene inklusif. Hari Rabu tanggal 6 November 2024 patupaon ni huriado pembubaran panitia pesta gotilon HUT HKBP Cibubur napau 45 tahun okumene inklusif masuk pukul 10 siawib maringanan di GSM Gloria Lantesada na niuluhon ni paditata laos tiktingon ma gabi udangan tuhita sude panitia dohot sude parhalado napasapuluhon boa-boa hobartu program kerja ni huria tahun 2024 marhite tiktingon pinangido tusude ruas ni huria asata pasaha bema pelean tahun tu huria manang tu situa wiktabe napasapuluh sadahon panitia Natal ama ina doho HKBP Cibubur tahun 2024. Nah di hari Rabu tanggal 30 Oktober 2024 nunga di Patupa pembentukan panitia Natal ama ina tahun 2024 imana ni hasuhuton ni wiksada wik 2
dohot wiktolu naniuluhon ni paditata susunan panitia terlampir. Hari Senin tanggal 4 November 2024 patupaon ni panitia do rapot na parjolo masuk pukul 10 siang maringanan di GSM lantai sada laos tiktingoma udangan tuhita sude panitia asareta madohoti rapoti nasa pasa 12 hon ruas na moding nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima Albroston Panjaitan Nahinan Amani Mutiara umur 60 sada tahun hinabaluhon ni inang rawati boru nababan inganan nasida di Jalan Swadaya RT 02 RW 06 nomor 14 Kelapa 2 Wetan Kecamatan Siracas Manang Wik 5 modding nadiari Kamis tanggal 30 sada Oktober 2024 tu udean di hari Jumat tanggal sada November di TPU Susukan Ciracas atau jongjong mahita saluhuna. Ujung pardalanan ningulu ni dongat taon laos paingotok kita do sude nang hita pe disadatiki tong dosongon nasida ikom modding alani i toktong mahita marpakirimon na mangulu saliling di Portibion jala say hubas manang sa di hari pehita lao manadikot tanoon taingok mahata ni tuhata di pangukapot 14 ayat 10 tulubi martua ma akan amate di bagasat Tuhani olak nion tutu di doktor di macohok mai nasida sian paru kilo nasida ay namangihuk ma tu nasida niula nasidai tabuam ma sude keluarga nang si solhot na tininggalhon ni dongat tanong jumolo moddingi asang giat matuhatta na mangapuli nasida alani i martangiang mahita di bagasar rohatta. Amin. Laos marete mata. Amen.
Songone tikting di minggu tasadarion, aka tikting na mangihut, boy mata jahat na dong di warta jemaat. Tabege makor sian wek 2 diuduti wek 4.
Mari dehita sian buku de nomor 127 itu laos tapasaha mapiliata.
kami di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Amanginang hatan itu hata di bagasan minggu pa 23 hondong Trinitatis. Dene dosian Evangelium ni si Markus bidu 12 ayat 20 sahat rodi 34. Markus 12 ayat 20 sahat rodi 34 ujahom ma tuhita tapi yutiut ma di bagasan rohat tabi songonom ma didok disi. Na dibegi si boto surat sahalak do nasida nama sialusani. Gabi Roma ibana jumonok dungi ditada dengan ni alus ni Yesus disukum maibana dia do patik na umangat sian patiki sudina dia lusi Yesus maibana didokma oddo patik na umangat tangihom ma ali Israel Tuhan sasadasado Tuhan di batatai jala haholonga mudo Tuhan di batam sian nasa ati-atem sian nasa hosam sian nasa roham doho sian nasa gugom ia patik paiduana oddo haholonga mudo dongami songod dirim patik naumangat sian na duai dangadong. Jadi didok si boto suratima tuibana. Tikos do didok ho guru. Hobar tu hasitongan. Sada do di bata. Jala dang adong na asing dukon ni ibana. Jala makaholong ibana sian nasa ate-ate. Sian nasa roha. Dohot sian nasa gugu. Huhut makaholong idongan. Songod diri niba. Umangat doi sian salut aka pilihan situtungon nang pilihan na asing pe. Dungi dibigi Yesus patas na maralus nin nama madok ibana. Dang sedia dauho sian harajaon ni debata. Olat ni dangadong be nahum roha pasukun-sukun ibana. Ima sahana. Hamuna manami na nami na hinahalongan di bagasan Kristus Yesus topik dihita makahalongi Tuhan dohot dongan jolma mengasihi Tuhan Allah dan sesama manusia. Dakuboto setabi bajo batak dohita teh ya sudi dohita batak nang pe latar belakang mungkin bukan dari Tapanuli atau dari Sumatera alai batak do. Au sadiri nang pesipiro kau Hura jumi do bata kau. Nang pibuhiku sa hirahala Jerman ate. Kanido na ite. Daong basala mau di siro paling ate. Ya. Hala Jerman sedia songonon pedek na mok hafal musuh ate. Bah ngadang to hobi dah. Alena pasti bangga do songon halak batak. Daku boto hamu. Jalahu pikir luar biasa do batakon. Bahasa hudok batak luar biasa hujahan nakin di epistelta ya memang didok nakin alay ordotona aturan uhum natinonahon di jahuba gabi huingok ma orang Batak juga begitu ada to adong tonana adong podana torsa muse kan begitu ya. Ada upasana, upamana. Ada bahasana, aksara, Batak. Adong margana. Manangisipe dihalap tulang, buruni tulang mainin na. Manangisipe na manguli tu halap Batak, gabi Batak may. Naturan na, dang Batak, gabi Batak. Nang pedang apala datu si Batak. Lupaning. Las dorhak ku ada Batak. Halap Batak au. Daku bota manginang, hurajumi dui. Ini berkat Tuhan, amin. Iruda. Ayar gado bataki dihita, ikon targa hodo.
Ay sarupa abiti do molosota argahon abiti dang argai. Nah tapi dang arga. Alay inorhon di ta argahon gabi arga songonido nang Batak. Gereja juga Batak do. Adong do hujaha Facebook ni dongan Abu Dari. Orang Batak itu saya bangga jadi orang Batak. Ada aksaranya, ada aturannya, ada na. Deido mololau hita manikir songon nakin rupaning adong namoding. Tabuan do ulos kan? Dang tabuan rupaning manang na aha rupaning. Tabuan do ulos. Jala taboto ruh na isi do parburu isi do paranak dongat tubur akalan asing taboto. Adong ada na. Ada gerejanya, ada orangnya. Itu bangga. Eko bangga do hita gabi Batak amanginang. Ini berkat Tuhan. Anon hutabay pe musitaringo Tuhan bataonon. Jala adong do di hata Batak. Jalag nagudangan aka hata Batak na ikon si ingoton. Ya. Memehok kamu tuh kada dana kiru paning. Memehok kamu di bagi manang soy tangihon. Sema o Israel ninna. Lapatan dengarlah Israel. Jauh bahasa sadai, jauh batai. Jauh bahasa sadasado. Tidak ada argumen kita lagi. Tuhan kita satu. Kita monoteis. Hataridaan na dotulu. Sarupa mesongonau ngaya hupatorangi. Au Kris Panduli harahap. Molo dijabu au Pak Iru. Molo inata maju sai nina. Ido. Manang nabon sai pe manang nahape pokona sai mak kan begitu ya. Ale molo di sono pedita harap daw. Ale sada do jol makku. Au dui. Songonido di bata. Songon matani ari. Matani ari ma di bata sodang naima. Tod di perbadia manang mohop naima Jesus rupaning. Ima Trinitatis na tahapursay di bagasan nguluta. Adong do hata mata madokon. Hata do alus ni hata. Jala alus ni hatai ikut doh batu suku-suku ni. Au nalomor aku tiki dihuta manangihon akan etua nang penga maul beatusan makatai ay ngelubangun sudi. Kan begitu ya. Oh, ya. Tapi dang binoto rupaning asal malas rohana kan begitu ya. Memang itu teh pohon akan itu. Hata do alus ni hata rupaning. Halap Batak itu hebat itu. Roma hitam neng mangaridi buru ala dibuan paraman niba buru sahalak lau maiba songon amang buru na rupani kan itu kan rupani ya marhori-hori ding atau apa itu istilahnya aru ibu kamu sikat nilapet doi oh itu sikat nilapet do habis jagal manuk do jagal bayi rupani ima Batak rupani ya do tapar rohon di acara TV swasta senahinan ngalilingon rupaning satu sehari pelawak nengel di bana taboto dui iya nggak taboto be guarna pe bolot kan begitu nah huduk ternyata dia tidak bolot amanginang dinggat besi parionna gari ada udinggat siap kita tinggil dui bana jala imahalubianna di panel nengel ma molo adong sorotan TV manang lagi show ibana rupaning jala memang asing do alusna ala di panel nengeli kan begitu ya au peheado tiki mar saya tahu mekel dua di bagas rakku dan apalah marga harga rupaning niku rupaning mekel dua ala memang asing suku-sukun asing alusna ala memang dang berbinegi udah lama minat Pak RT Sibolotoma tudungan nama katai udah dari setengah jam oh sendiri ya di namuse gabi mikil may bah tabudo HP rupaning riko do hita tapan nengel ya tapan nengel alay memang narikot matong naso riko mak ay mula nung rupaning barita naso gabiak naso dinggan panengel mak lu jahita mangatoy aw songoni duaw saya tidak alergi dengan kritikan. Saya senang dengan kritikan. Dan saya ajung jempol dengan kritikan. Tapi juga kalau pepesan kosong, kalau kritikan itu gak benar, saya abaikan. Habis energi kutusin, naraku di bagasan. Ori hamu amang menek olok niku. Tohoro memang baik komoru do ikon ramping doa naraku di bagasan. Itu dah.
Ale molo misalnya, hamu amai ko berjuamu, berjuang, orang berjuang. Hubar separuh dia, alana huanggap di diriku. Karena Tuhan saya baik kan begitu. Ya udahlah. Itu kadang riko do dipanengil songon di batatai rupani. Molo mangidu hita di tangiang ta. Soina hebatna Tuhan. Oh Tuhan. Sampai birsat rupani. Tuhan ni namuse. Ya kan? Kadang kita serius bertuhan kan begitu. Pasu-pasu masih panganan gabe mudar do sibuk dia. Wah, setiap makan 1 kilo. Tambah, mana sama ngahurang on gari jet tahun. Ya utuani bro, ngahuboto ngai julum si panganon. Oh lo pasu-pasu pe. Inda Tuhani do ramajo, alana dagdag di batai baru paning. Kadang memang rikok do si patah di panengel-nengel. Hurok matu hita manginang, tuah kanat sudinggan panengel. Paula soiboto, Paula soibigi rupaning. Songon amat tasi boloton rupaning. Hola merdela pe ba na martobak jolma. Haru dito pakai halakon nengel na ido naraku ibagajan rupaning. Tapi itulah jala memang ausad diri pe. Ido ate songon huruk nakin perlu dipanengel-nengel. Jala memang didok halak Batak muse tong do Batakon rupaning neneng hudok konon hata Batak. Marna puna do hata ate. Kanido ala si boloti rupani coba maju hitam mandokon ini nina datang di rotak do iba ala si bolot somak kata do pengamek keliba memang namarna puna do hata dak kuboto manangah bahasa Indonesiana dang apala maul amang profesor situ nakin hubereng mungkin namang amangi maboto dot hitala bata tu baru paling ya ala apa itu apa artinya bahasa Indonesia yang marna puna hata ya kalimat punya arti kan yang tersoni do lapatan nih mau terjemahan bebas. Ale bukan itu. Astuan manang contoh mahudokon nabui mangalapati bahwa sebenarnya setiap orang telah diberikan Tuhan talenta. Ketika dia bisa berbicara, ketika dia berbicara dan bisa mampu berkemampuan dia, talentanya itu membuat orang tertawa, maka orang lain akan tertawa. Ima marnapuna dohata, adong dohalak ditangi makata ibadah dan ditangi hon rupaning. Siap sudi. Adong dohalak hola makata mekelibana. Hola merdalan mekelibana rupaning marnapuna dohata ni nahalak Batak. Jadi kita harus akui bahwa banyak filosofi ni hala Batak. Banyak sekali kalau kita mau mempelajari. Tarsongo na huruk nakin rupaning. Itu talenta. Molodokon marnapuna dohatai. Banggalah jadi orang Batak. Amanginang. Karena apa? Orang Batak paling suka mendengar sebenarnya. Paling suka mendengar. Ido makana turun-temurun oral tradisi nina, tradisi mulut, hatai. Nah julu, dang sudi halak mandok mebain manurat ade. Alay ala hata tu hata. Arung masonon ano, iya de teipe. Ido makana molo hujaha au lomo doro haku ada Batak. Hujaha buku asing-asing bido hata ada di Bataki rupani. Ala memang asing luat, asing na asing luat, asing hatana ada na rupani. Tetapi pemahaman orang yang telah dituliskan bisa saja berbeda. Karena apa? Itu dimemehon, diajarkan, disampaikan. Jadi bangga mahita halak Batak. Hakaristeno tau pe manginang, molo ta pelajari sejarah hati. Luar biasa do halak Batak. Pola Rosian Amerika, sian Inggris, Munson Lehman, nah kenapa sebelum nanti kini, ya Munson Lehman dari Jerman, siap Belanda, datang ke orang Batak, sebelga Pulau Sumatera, ale puasa di satu titik Tapanuli datang itu orang misionaris, asa gabi Kristen do, asa di boto halak Batakido, ise Yesus si paluai. Luar biasa memang orang Batak. Jadi pakai telinga. Seringlah memakai telinga. Sukalah mendengar. Apapun itu. Yang baik, pegang. Lakukan. Yang tidak baik, abaikan. Habis energi tadi sih. Ido topik tadi bagasan obason. Molo diduk nuaing maka halongi Tuhan debata dongan jolma. Murado mandokon maka halongi debata.
maka holongi di bata do dongan jolma. Alai memang tungapar mauldo pakai maju bahasa narumod date. Tungapar mauldo mangulahon holongi. Ya. Ai huingo do tu akka namar halet ate. So ina masobino to bige puluh hari do kun I love you. Dibidih dalam bahasa Jerman. Holong durah kuruh itu. Maju hasian. Si manu hasian. Si na habe manangisi mai rupaning. Ya. Jadi holong umrah mandokon. Jadi adong masih boto surat. Molo si boto surat ahli Alkitab, manang ahli firman Tuhan, ahli hukum, ahli adat, malo don terpelajar don. Jala dia tidak cukup setahun belajar amang. Dia bertahun-tahun belajar asa dapat ibaratnya gelar ahli Taurat di dokon di hadap Indonesia. Si boto surat. Ditangi-tangi honibana malak saduki. Sadusi ini namanya di hata Batak. Isi sadusion akan nama kubasi huria. Golongan imam maun rupaning. Masih alusa dok jis ditangi-tangi honibana. Jago maun. Isi do naingon. Hape nahubo to anak ni si Joseph don. Tukang hau do bapak neon. Ale buasa dengan naibana mangulusi suku-suku ni aka saduse. Ditangion si boto suratom marupaning. Dipatakas matu ibana. Dia do na umangat siya nasapatik na donginin na. Bah, alang-alang ni Jesus dia te. Satok itu dia lusi. Nang pula marpikir Tuhan Yesus pitor dia lusi do. Ikon ay ingo ma ay Jehovah di batatay Jehovah sa sadasa do. Jangan pernah kita terkecoh bahwa mengatakan ada orang mengatakan Allah kita tiga. Tidak. Yesus madok Jehovah di batatay Jehovah sa sadasa do. Titik. Sada do natului. Hatari dada do berbeda. Dungi haholongamu madongamu dolma, haholongamu di Batam sanasa roha, sanasa gugum, do hati-hati. Dungi baduahon, haholongi madongamu dosun dirim, dia lusi si botu surat. Amang tohona ini narohana rupani, luar biasa. Umangat dui siana ni Tuhan Yesus siana manutung pilihan mana satu pilihan, luar biasa. Ya kalau kita mau pikirkan itu luar biasa. Itu makana dung ibana petak jal rohana do alis ni Tuhan Yesus makana didok dia tulu pelopati dungi didok Yesus ma tu ibana dang sedia dah hosian harajon banua gijang. Artinya dia banyak tahu tentang Allah. Dia banyak tahu tentang Tuhan yang disembah. Amanginang, jangan-jangan kita juga demikian. Banyak kita tahu tentang Tuhan. Allah itu baik. God is so good, katanya. Songonde di sekolah minggui. Allah itu sangat baik. Allah itu peduli dia care rupaning. Allah songo dia do hita. Hapor siot tamat dokon de burjuru de bata. Allah ingo mahatani sejak kubus di bidudu 12 bidudu 10 pitu madokon hapor siani pi songonido anggo so adong pangulanna nong mate do hadirionna. Iman itu akan mati jika tidak ada perbuatan. Tusido arah ni topik tahun. Ahado labana hita halak Kristen marhapor siaon mar Tuhan molo subuh hita makaholongi. Taboto do maul do makaholongi amanginang. Alai bukan persoalannya susah atau tidak, maukah kita mencoba atau tidak. Itu persoalan kita. Orang yang pintar dia akan mencoba. Orang nabi, halak nabi suk ikon ulu di mana menguji. Jala memang ido dingganna memang. Sapala mar Tuhan ya hudo kondilensia. Sapala mar Tuhan kita. Sapala mar hapur syau kita. Haholongi debata sian nasaroha gogo do nasahati-hatem ninna. Kalau kita tahu bahwa mengasihi itu susah, sulit, wakudi, songon dia do hita makaholongi dengan jol mate, songon dirita. HP saya diasupi hita rupaning, saya dibully hita rupaning, ya diejek-ejek, nah, rupaning,
Sama-sama dia makan sapeneng sabur gincunai rupaning. Ya. Miring rupaning hape nga balistik rupaning ado mirabella do teh lipstiki. Apa itu? Alay sayang nai baga nai naraki bagasa. Sapala na tahokop Kristus tayingok ma bahwa harus mengasihi. Tabo todo maol. Because karena love is to give katanya. Maka holongi memberi do. Guarna pinamangaleho nate. Memberikan, berikan apa yang bisa kita bisa berikan. Memberi ikon adong do konsekuensina, moruma na adong dihita. Tetapi itulah hakikat daripada kasih, mengasihi harus berkurang. Tetapi ingat, jika ada yang berkurang dari diri kita karena kita mengasihi orang lain, karena kita mengasihi Allah, ingo ma abbaan ni batado sudi na adong diho. Amen. Ido, unang mabiar nakin songon edeni isedo nakin te. Unang mabiar. Au catat do nakin logu wake opat ate. Wake opat. Unang mabiar. Hah? Odo wake opat kan? Oh. Ay ngamulay be. Ala nasarupa lipstick munay rupa ning inang je babe no nate. Sabar mahamote. Ay buama na baru malua sa parsahiton murang-murang do lupa. Alay bagak-bagak do hamu hubere ngate. Ya, baju munai bagak do bah isi do model nak rupaning songon artis kan begitu ya. Hamu do ate. Jauh bado partano batu aku dua hari. Mak beko kamu mak sayang gua jauh. Bagak do masih gitu kan. Bagak do kan. Iya bagus itu. Unang mabiar, unang tahutan. Guru dihodol ngoluku Tuhan. Harus begitu orang Kristen. Harus sangon edet tairu. Pani unang holamang edeho kita. Awi do makan. Aduh luar biasa. Nakin ede munai. Apalagi marah menata deh. Ini musiro paning ete. Kan ada do sangon ete. Ya. Songon no padok ni Tuhan Yesus. Ini musik paning kan. Apapun jadi ya. Songon ni musik. Kor ama Immanuel uli nai dengan nai idoda molorap sauduran luar biasa wik dua be gok para siroha mahamu iya salah dang sampai teh dua gok para siroha mahamu luar biasa hebat kita orang Batak ini kan idoneng wah au satati do sudi amang teh tawune dini halakon ama idu makana molo mare di hamu alena kina kubetul-betul nakin ala tarhubo to do de munainang tabu pas naraku ya luar biasa nda adong musim dokon lagu bikin nakin lagu opat week opat sibolusi sumurut nina sumurut do sibolusi molo jono kita Tuhan percaya kita percaya memang itu Tuhan. Dia memberkati kita, melindungi kita kapanpun dan bagaimanapun. Adong lupa doha ni hatalatin doda, hatalatin. Jala jojok dohe dehoni. Tiki hami masih suesteti hu pikir sudi rumah takas membotoi. Ya, ubi caritas, Deus ibies. Inna. Ala na uhe deho duhu banahu boto lapatanna. Ala di babuah guru nami. Ay gudang dulu lagu-lagu nami hatalatin alay dang natusad ba ya alay jadi suku ma guru ada lapatan neon na didok guru nami ma naman dokoni kebetulan ngamoding marga tubing di mana ada kasih di situ ada Allah jadi molo makaholongi hita debata do mangula di ngolum inang amang molo adong holongi di sido di Batak, mula alak Batak di si jugu si tata, di si baju di sido amat tadi Batak. Tetapi ubi caritas Deus ibs lapatanna di mana ada kasih, di situ ada Allah. Molo diulah kita taulah holongi di hitama di Batak, adong ma di Batak di hita. Itu makana di sada Yohanes 4 ayat itu hamuak kaholongan masih holongan mahita aisyad di batado haholongani jalaganuk namar marholong ni roha iman nang tubuh sia di bata jala ditadda do di bata
Siapa yang berbuat kasih, dia mengenal Tuhan. Dan dia saplonom nunga tatad de jara tahapur syai holong ni rohani di bata dihita. Debatado haholongane. Atong tahanguluhom ma holongi. Martengang yang mahita. Ali Tuhan di bata amanami, boleh hati ma Tuhan, ala nunga dilehoko di hami naum margai hatami, sakak mudui huara jumi hami huwa porsai hami. Jala posrohanami todim margogoi hokami, asa makaholongi hami, rohaholong adong di hami bi, makaholongi hosya nasa roha, gugu, ate-ate, nang dongan nami pe dosod diri nami. Juk neilibi hami mangatusi Tuhan Allah dang tarulahu kami hatami. Di bahani mangigil hami tua lupamu. Elek-elek nami todim nabadiyaima margogoy ho kami. Asa parrohaholong hami. Manang isepe na huhalong hami i. Gabi di pasu-pasu ho hami. Molo tumpe hudok ko kami huwa persehani. Molo makaholongi adong namoru siya kami. Huwa persehami. Tabaamu do Tuhan. Marlibat gadda sikak ni. Atong unang sumurut ringgas nami. Lahu makaholongi. Ho Tuhan dot akadongan nami. Pasu-pasu hami ng ruas ni Huriam. Akana mek na nagudang sa ato na matua suang songoni hagabibici buburon asa toktong di bagasan lomo ni roham hami manggulmit pasu-pasu huriamon inganan parsauran dohot horap dongan nami asa kanadinggan ma jupang nami di huriam hagabibici buburon buanon nami tungulu siapari di bagas nami nang di parkarejuan nami pasu-pasu aka program-program dot aka sakap ni huriam asa margogo panitia patupahoni nang parhaladom tadlumubi laho patupahon akan adinggan dalam nami mamuji pasonakon roham pasu-pasu keluarga prayer siahandot inang simarmata ala di pasorako kodak danak tunasida songsoni nang keluarga Junedi Lumban Gaul dot inang boru simanjuntak pasu-pasu madak danaki ibu-ibu magudang Tuhan sitok kapanahit nahiton di bagasan haibason pamatang todina urupi natorasna majaga haporsyon nay mamemehon akan nadinggan ito akaya nakon na sa gabi jol manadinggan ni Tuhan pasu-pasu ruas natadba gabi ruas ni Huriam hakabibici buburon keluarga natan bangun sidabutar dohot inang burusinaga asa gabi ruas na manguliho naringgas marminggu madohoti aka ulaw ni Huria. Suang sonima ruas parguru di keluarga Ernest Sinaga dot si Fiar Kamil. Asabuy na sida Tuhan gabi ruas na menyadari di dia do na sida. Jala songod dia do haporsyon na. Songod dia do parhuryon na. Ali Tuhan ingot hami di keluarga Pajaitan. Naung marujungulu sa halak ama ima Albroston Panjaitan na hinabaluhon ni inang buruna babando sada buruna pargugoy na sila Tuhan apuli na sida apusi iluna molotungpe di bagasan ilu rupe na sida saat rodin waingon lehon pakirimon na mangulo na sida asa toktong na sida majoho Tuhan molotong di harikoton na sida akapangurupiyon asa tuho na sida marhapurusan pasu-pasu maka namar sahit amang iigultom amang situa ahasitiyo inang hasibuan buru manihuruk amang situa irgi simatupang amang emhu tagalung dot amang jisyahan dot akatodong nami pe keluarga nami nahutadahami dongan nami tetangga nami manang isipe namar sahit ali amang hodo padaw ni bulun hodo na mga tusi pamatang nami ganuk marsada-sada paholang sa kami parsaheto ni amang asa di bagasan haisaro kami mangulawlon nami posdorohan nami lehonomu di hami gugu mardapot-dapot
asa tarulah kami di bagasan haipason aka ulaon naong pinasaha mo di hami. Pasu-pasu keluarga nami be, songon ama, ina, yanakon hami di tonga-tonga di bagas nami, jupang madami di hami Tuhan, asa sonang hami, mamuji ho di ngulu nami. Pasu-pasu na marulang tahun, di hatutubu do di parsarepion, margugu manasida, mangitongi akka pasu-pasu mi Tuhan, gudang nai pasu-pasu, di lohoko tunasida na marulang tahun di bagasan minggion lam tutabba nama lasin rohana sida lo mamuji ho pasu-pasu akarua sini huriam na burju nasai launon maparwahon perdalanan ni huriam nung hudai hami Tuhan 2 minggu nasalpu marpesta gotilok kami las rohanami manupahi dosudi ruas ni huriamon manang sadia be Tuhan asiruham pargugui panitia ng parhaladum mamake nanilihomi marhiti ruas ni huriam asa martabatabala siniroha ni ruasmu masih leon-leon tu tonga-tonga ni huriam pasu-pasu mahami saluna diganup aka parukilon nami diganup aka hamawolon nami manangahapi nang sihol ni rohanami di paranakonon nang di aka poparan pe homatoktong Tuhan manangio kami uju martangiang uju hami guar muda badai diganup akainganan pertanyaan nami molehati madiho Tuhan jala sisa madusa nami pasu-pasu huriamon sian uluan sah turuas ni huriam do parhaladom asa sada hami mamuji pasangapuko di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami jalo mata yang nami amin. Maredehita laos tapasama pilihan tatujulu. Silu sosoi ma dengan muncul ma di lilian aribu di bion aku piboan ma lang tutuhata akan alilu di boy anoon unang terdarando lau pada rapon kandanong Jesus duhi talong. Nang najumati di nasailaon asal mamu batuju luanon di jakon Yesus lo nang di taon godang na bernin manis dosa sulikin ruhamin manang napiga nang iado un bitu di bata. Bagai
Kasirohado Budi Sihona Makalubu Tona Sudegani Atung Sinubuli Holong Diroha Ibu Madapot itu Hangai Nang Sumehodo Hangoluhuna Mangukap dalam tu amanai Madok-doku diho manogu joma Aiton magogo dici susuho Unang masa diho mangandosata Saena adong dumangi hutuho Asalan ganda masilas diru si panandong utu di mata Silu sosoima dongan bujolma Ililiana dipun tibion Aku piboana lantu tuhata Akan alilu dibai tanoon Unang terdaradu pada raton nada nang Yesus luhi lalomo Nanga cuma hati dinasai lawan asal mamu batu luanon dijakon Yesus do ai nang ditaon godang naber di manesa dosa sulikit rohani mana nabiga nang diarahon pintu di mata Tatanya kon mapiliata martanya kita. Ale di batamanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan, do na saulibasa na mauli utus. Hupa saat hami masyan dan nilihon mitu hami, pilihan nami tuho.
Sai jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasya kami pilianon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silon lehon mitu hami, asalam gir-gir hay madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana dilehon itu dirodi amaku. Osadon guguki rodi seluruh artaku. Pasangan Ali amanami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saut malomo ni roham di Banua Tuangaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa diarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan amardosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian Tuhan de bata. Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de bata maho. Di sodakon Tuhan de bata ma bohina tuho, jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de bata ma bohina tuho, jala di pasau rohon madamena tu todim.